Download aplikasi Tarbiyah Sunnah di handphone Anda. Tersedia di Google Play dan App Store. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulina al-amin. Nabiyil karim Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa na'udzu bika min 'ilmin la yanfa'. Hadirin kaum muslimin rahimani Allah wa iyyakum jami'an. Alhamdulillah, kesempatan sore hari ini kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan karunia dan kenikmatan yang telah diberikan kepada kita semua hingga di kesempatan sore hari ini Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan kita semua untuk berjumpa dalam sebuah majelis yang mudah-mudahan bisa kita ambil sama-sama kebermanfaatannya. Bisa kita ambil sama-sama pelajaran-pelajaran yang akan disampaikan. Di tengah-tengah kita alhamdulillah telah hadir Syekh Dr. Abdul Karim Silmi Al-Jazairi hafizahullahu taala. Beliau adalah salah satu dari guru saya secara pribadi juga merupakan salah satu aktivis atau penggiat Al-Quran. Ya, beliau juga memiliki sanad daripada qiraat Ashrah Kubra, ya Syekh. Sughra. Ashrah Sughra. Ya, Ashrah Sughra. Ya, beliau insyaallah sudah sangat mumpuni di bidang Al-Quranul Karim, secara khusus mungkin qiraat, juga lulusan dari magister atau master usulul fiqh. Hafizahullahu ta'ala. Dan insyaallah kesempatan sore hari ini kita akan mengusung tema bagaimana atau keutamaan dari mempelajari Al-Quranul Karim dan ilmu-ilmu syar'i. Mudah-mudahan kita bisa sama-sama mengambil faedah dan juga manfaat dari apa yang disampaikan. Oleh karenanya kami persilahkan kepada Syekh al-waqtu iyyahu falyatafaddal mashkura ma'jura. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وكشف عنها الغمة ومحى الظلم وأنار السبيل وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين ونحن على ذلك إن شاء الله من الشاهدين. ما بعد، أيها الإخوة الكرام، أيتها الأخوات الكريمات، أيها الأساتذة، أيها الطلبة، أيتها الطالبات، نرحب بكم جميعا في هذا المجلس المبارك العامر بذكر الله سبحانه وتعالى. فنسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى
وصفاته العليا أن يوفقنا وإياكم للعلم النافع الذي ينفعكم في الدنيا والآخرة، كما نسأله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وقبل أن أبدأ في هذه الأمسية لإلقاء هذه المحاضرة على مسامعكم، أشكر القائمين على هذا المركز المبارك، مركز تربية السنة لمؤسسه وصاحبه الأستاذ الفاضل أبو حيدر، جزاه الله خير الجزاء ونفع به جموع أمة الإسلام في هذا البلد الطيب، خاص في هذه المنطقة وفي هذا المعهد خاصة، وفي شتى بلاد إندونيسيا عامة. كما أشكر الأستاذ الفاضل حيدر عسكر القهار أيضا على دعوته لكي ألقي هذه المحاضرة، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقهم وأن يحفظهم وأن يبارك في معهدهم ويبارك في طلابهم. Baik. Ayuhal ikhwah, para hadirin kaum muslimin rahimani Allah wa iyyakum jami'an. Setelah Syekh memuji Allah dan juga bersalawat kepada Nabi alaihi salatu wassalam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, dan juga kepada orang-orang yang mengikuti sunnah-sunnah beliau, berusaha untuk menegakkan ajaran-ajaran yang diajarkan oleh Nabi alaihi salatu wassalam. Kemudian beliau Syekh juga menyapa kepada para hadirin sekalian, kepada para santri, kepada para santriwati. Al-mafrud huna laysa fihi talibat. Kemudian juga kepada para jamaah sekalian, dan juga secara khusus Syekh meminta dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar senantiasa memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita semua untuk kebaikan. Secara khusus juga beliau mendoakan kepada segenap orang-orang atau secara khusus yang terlibat dalam agenda daurah atau agenda kajian ini. Maka Syekh bersyukur sebanyak-banyaknya kepada orang-orang yang telah mengagendakan acara yang baik ini. Juga tak lupa beliau Syekh bersyukur kepada yayasan, ya, secara khusus kepada pembina yayasan juga Al-Ustadz Abu Haidar hafizahullahu ta'ala, yang telah memberikan kesempatan beliau berada di majelis saat ini. Beliau juga bersyukur kepada pihak Ma'had Tahfizul Quran Tarbiyah Sunnah yang juga telah mengundang beliau sehingga berada di tengah-tengah kita pada kesempatan sore hari ini. Kemudian beliau menutup di akhir kalimatnya dengan berdoa lagi kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya diberikan taufik dan hidayahnya kepada kita semua serta keberkahan bagi ma'had dan juga seluruh kaum muslimin. Nah. موضوع محاضرتنا في هذه الأمسية هو موضوع مهم نحتاجه جميعا، وخاصة طلبة العلم الشرعي الذين ما زالوا في بداية طلبهم للعلم، وهو يتعلق بحفظ القرآن
وتعلم علوم الشريعة. لا شك ولا ريب أن أول مفتاح يبدأ به طالب العلم هو القرآن، والقرآن هو المعجزة الخالدة التي أنزلها الله سبحانه وتعالى على هذه الأمة، ولذلك كان لزاما على طالب العلم أن يبدأ بحفظ القرآن الكريم كأول خطوة يبدأ بها. والقرآن الكريم عظيم، وهو أعظم كتاب أنزل على النبي صلى الله عليه وآله وسلم منذ تلك الفترة إلى يومنا هذا. والقرآن الكريم يقول فيه سبحانه وتعالى في مطلع سورة البقرة، وهي السورة الثانية بعد الفاتحة، يقول الله تعالى في كتابه الكريم: ألف لام ميم. وهذه من حروف الإعجاز، أي أن هذا الكتاب أنزل بلغة العرب، وأن هذا الكتاب معجز. فقال تعالى: ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، أي أن هذا الكتاب لا شك فيه ولا ريب فيه، حيث قال الله سبحانه وتعالى في آية أخرى: لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد، أي أن هذا الكتاب لا ريب فيه هدى، أي أن هذا القرآن يهدي كذلك للتي هي أقوم. قال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. ويقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: الله أنزل. وكما هو معلوم أن لتنزيل القرآن تنزيلان: تنزيل الأول والتنزيل الثاني. الله نزل أحسن الحديث. تدبروا هذه الآية: الله نزل أحسن الحديث. وعلى ذكر كلمة نزل قال تعالى: ونزلناه تنزيلا. ونزلناه تنزيلا. الله أنزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم، ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد، في سورة الزمر. فالله عز وجل أنزل هذا القرآن، أنزله على النبي الكريم محمد صلى الله عليه وآله وسلم في مدة قضاها بين مكة والمدينة، في مدة 23 سنة. وبما أن القرآن هو معجزة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، المعجزة الخالدة الباقية الخاتمة، فهو محفوظ من الله سبحانه وتعالى. والله عز وجل
تكفل بحفظ القرآن الكريم، فقال تعالى في سورة الحجر: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فنلاحظ في هذه الآية أن الله سبحانه وتعالى كرر التعظيم 4 مرات. إنا تعظيم، نحن تعظيم، نزلنا تعظيم، الذكر وإنا مرة أخرى. إذن نلاحظ في هذه الآية أن الله عز وجل ذكر التعظيم 4 مرات. إنا، نحن، نزلنا، هنا تعظيم، الذكر وهو القرآن، وإنا مرة أخرى، وإنا له لحافظون. وهذا من الإعجاز القرآني. Baik. Setelah Syekh menyatakan tentang doanya tadi disampaikan di awal, kemudian beliau melanjutkan bahwa maudhu' atau tema yang sedang kita bahas saat ini adalah tema yang sangat penting. Secara khusus sangat penting bagi para penuntut ilmu, bagi para santri, atau secara umum orang-orang yang sedang berusaha untuk mencari ilmu syar'i, ilmu yang berkaitan dengan agama. Ya. Secara khusus lagi, tema yang sedang diusung ini adalah tema yang sangat-sangat penting bagi orang-orang yang baru mempelajari ilmu agama. Ya. Yaitu ilmu yang dimaksud adalah ilmu yang berkaitan dengan Al-Quranul Karim dan juga ilmu syar'i secara khusus. Ya. Kemudian beliau melanjutkan bahwa ilmu syar'i sesungguhnya dibuka awalnya dengan mempelajari Al-Quranul Karim. Dimulai dengan mempelajari bagaimana tata cara membacanya. Dimulai dengan mempelajari Al-Quran, yaitu diantaranya dengan cara berusaha untuk menghafalkan Al-Quranul Karim. Secara khusus bagi para penuntut ilmu dan para santri yang bertekad untuk berusaha mempelajari ilmu syar'i sedalam-dalamnya. Ya. Mengapa demikian? Karena dengan mempelajari Al-Quranul Karim, secara khusus menghafalkan Al-Quranul Karim, maka ia merupakan miftahul ulumi syar'iyyah, miftahul ulumi syar'iyyah. Dikatakan bahwa sesungguhnya mempelajari, termasuk diantaranya dengan menghafalkan Al-Quranul Karim, merupakan kunci untuk bisa mempelajari ilmu syar'i yang lainnya. Hadirin kaum muslimin rahimani Allah wa iyyakum jami'an. Al-Quranul Karim sesungguhnya dia merupakan mu'jizat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada umat ini, turunkan kepada kaum muslimin, diturunkan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka setiap muslim wajib, la budda, ya, wajib untuk mempelajari Al-Quranul Karim ini. Tidak ada alasan untuk tidak mempelajari Al-Quranul Karim. Dan awal pertama kali yang dipelajari dalam mempelajari Al-Quranul Karim adalah tata cara membacanya. Kemudian setelah itu baru melangkah kepada menghafalkan Al-Quranul Karim. Dan Al-Quranul Karim merupakan kitab yang paling agung sepanjang zaman. Sejak dari zaman dahulu, sejak dari zaman Nabi Adam alaihi salam sampai akhir kehidupan dunia ini, Al-Quranul Karim merupakan mu'jizat atau kitab yang paling agung di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Al-Quranul Karim, di antara bukti bahwa Al-Quran adalah mu'jizat yang Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan dari sisinya adalah disebutkan dalam firman Allah dalam surat Al-Baqarah. Di awal suratnya Allah berfirman, Alif Lam Mim. Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan Al-Quran dengan bahasa Arab.
Di mana alif lam mim tidak ada yang mengetahui artinya dengan betul-betul detail. Ini merupakan bukti bahwa sesungguhnya Al-Quranul Karim diturunkan langsung dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga tidak ada yang mengetahui di antara makna alif lam mim secara mendetail, secara utuh tidak diketahui oleh siapapun kecuali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dzalikal kitabu la raiba fih. Allah melanjutkan dalam firman-Nya surat Al-Baqarah tadi, sungguh Al-Quran tersebut merupakan kitab yang tidak ada keraguan sedikit pun di dalamnya. Ya. Bahwa Al-Quranul Karim tidak ada sesuatu yang meragukan di dalamnya. Sesuatu yang kurang dari Al-Quranul Karim. Al-Quran merupakan kitab yang paling sempurna. Tidak ada kekurangan, tidak ada celah, aib sedikit pun yang ada di dalam Al-Quranul Karim. Maka seorang muslim tidak boleh ragu dengan Al-Quranul Karim. Oleh karenanya berusahalah seseorang untuk mempelajari Al-Quranul Karim. Allah berfirman menguatkan hal tersebut dalam ayat yang lainnya. La ya'tihil batilu min baini yadayhi wala min khalfih tanzilum min hakimin hamid. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ya'tihil batilu min baini yadayhi wala min khalfih. Sesungguhnya Al-Quran tidak datang di dalamnya itu atau setelahnya itu al-batil, sesuatu yang batil di dalamnya, baik yang akan datang ataupun yang telah lalu. Tanzilum min hakimin hamid. Kenapa Al-Quran tidak ada di dalamnya terkandung sesuatu yang batil? Karena Al-Quran diturunkan tanzilum min hakimin hamid, diturunkan oleh Allah, zat yang maha bijaksana lagi maha terpuji. Kenapa kita juga perlu untuk mempelajari Al-Quranul Karim ini? Di antara sebabnya yang disebutkan oleh Syekh tadi adalah innahu hudan. Sesungguhnya Al-Quran itu merupakan petunjuk. Sebagaimana kita hidup di suatu tempat yang asing mungkin, maka sungguh kita membutuhkan petunjuk. Demikian pula kita ketika hidup di dunia, maka sangat membutuhkan petunjuk. Dan Al-Quranlah sesungguhnya petunjuk bagi kehidupan manusia ini. Ditegaskan bahwa Al-Quran merupakan petunjuk dalam kehidupan manusia. Dalam sebuah ayat Allah berfirman, inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Sesungguhnya Al-Quran ini yahdi lillati hiya aqwam, merupakan petunjuk bagi siapa saja yang meyakininya, ya. Maka seorang mukmin tidak boleh memiliki keraguan sedikit pun, ya, atas apa yang ada di dalam Al-Quranul Karim. Allah juga Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Allah menyatakan, Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaba. Coba diperhatikan di sini, ahsanal hadithi kitaban mutasyabiha, mathani taqsha'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum, dan seterusnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala sungguh telah menurunkan, ya, kepada umat manusia ahsanal hadith, perkataan terbaik diturunkan kepada umat manusia. Yang dimaksud oleh para ahli tafsir, yang dimaksud dengan ahsanal hadith, sebaik-baik perkataan, maksudnya adalah tidak ada celah, aib atau kekurangan sedikit pun, apalagi kebatilan yang ada di dalamnya. Itulah Al-Quranul Karim. Di dalamnya tidak ada keraguan sedikit pun. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Al-Quran, ya, kepada seluruh manusia. Kemudian beliau juga melanjutkan bahwa Al-Quran ini diturunkan kepada Nabi alaihi salatu wassalam semasa hidup beliau, ya, semasa kenabian beliau Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam kurun waktu sekitar 23 tahun lamanya. Maka Al-Quran tersebut merupakan mu'jizah khalidah yang abadi. Sejak dari zaman Nabi alaihi salatu wassalam, atau sejak zaman Al-Quran tersebut diturunkan kepada Nabi alaihi salatu wassalam, dan merupakan khalidah khatimah, sebagai penutup, wahyu penutup dari wahyu-wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada para nabi dan rasul sebelumnya. Dan juga Al-Quran mahfuzun, dijaga langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana yang disebutkan dalam firman-Nya, inna nahnu nazzalna dzikra
wa inna lahu lahafidhun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan juga kamilah yang akan menjaga Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa taala di sini menegaskan dengan 4 kalimat penegasan ya. Dalam ayat ini bahwa Allah Subhanahu wa taala benar-benar sungguh-sungguh akan menjaga Al-Qur'an sampai dengan hari kiamat. Di sini ada 4 penekanan bahwa Allah Subhanahu wa taala sungguh-sungguh akan menjaga Al-Qur'anul Karim sampai akhir kehidupan di dunia ini. Allah katakan, inna sesungguhnya kami, kami lagi, nazzalna, ada na lagi, kami. Maksud kami adalah Allah Subhanahu wa taala. Nazzalna dzikra wa inna. Maka di sini penekanan terhadap Al-Quranul Karim atau turunnya Al-Quran dan penjagaan terhadap Al-Quran, Allah Subhanahu wa ta'ala sendirilah yang akan menjaga Al-Quran itu sendiri. Dan ini juga merupakan bentuk pengagungan terhadap Al-Quranul Karim yang merupakan mu'jizat bagi seluruh manusia di alam semesta. هذا في آيات القرآن. أما في أحاديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم في خيرية حفظ القرآن الكريم وتعلم العلم الشرعي فهي كثيرة جدا. فنبينا عليه الصلاة والسلام أمطرنا بكثير من الأحاديث التي تدلنا على حفظ القرآن الكريم وعلى تعلمه والانكباب على حفظه، وكذلكم على تلاوته. ونبينا عليه الصلاة والسلام أرشدنا كذلك إلى تعلم العلوم الشرعية وما هي الثمار التي سنكتسبها سواء في حياتنا الدنيا أو في الآخرة. أول هذه الأحاديث روى البخاري عن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: خيركم أحسنكم وأفضلكم. خيركم من هذه تفيد العموم، ومن وما تفيدان مع كل العموم يا أخي فاسمعا. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وهذا ليس أمرا هينا أو سهلا، لأنك ستبذل فيه جهدا كبيرا ووقتا طويلا، وكذلكم إلى صبر إلى صبر كبير جدا. إذن الخيرية في تعلم القرآن وتعليمه هي أفضل وأحسن وأجمل ما تفنى فيه الأعمار، وأفضل ما
يفعله المرء في حياته، أنه يتعلم القرآن ثم بعد ذلك يؤدي زكاته. ما هي زكاة التعلم؟ هي التعليم. زكاة العلم هي التعليم. خيركم، هذه هي الخيرية التي يتكلم عليها نبينا عليه الصلاة والسلام. خيركم من تعلم، والذي يتعلم يحتاج إلى شروط كثيرة، يحتاج إلى نية صادقة، ويحتاج إلى وقت، ويحتاج إلى جهد، ويحتاج إلى شيخ متمكن يجلس بين يديه لكي يلقنه القرآن كما أنزل على الحضرة النبوية. ويحتاج كذلك إلى طول الزمان، لأن طول الزمان هو الآكد أيضا. ويحتاج كذلك إلى صبر جميل، إلى صبر جميل، يحتاج إلى صبر، ويحتاج بعد كل هذا إلى تعاهد القرآن وعدم نسيانه، لأنه لا فائدة من حفظك للقرآن ثم بعد ذلك تنساه، بل هو من أكبر الآثام التي يقع فيها حافظ القرآن. ولا ننسى، وكما لا يخفى على حضراتكم جميعا، أن النية هي الفيصل في كل ما ذكرناه، لأن النية شرط لسائر العمل، بها الصلاح والفساد للعمل. النية أيها الإخوة هي المهمة، وهي الآكد، وهي التي ينبغي لطالب العلم أن يبني حفظه للقرآن الكريم عليها، لأنه لا يمكن أبدا أن تحفظ القرآن وتتعلمه وتجتهد في حفظه ثم لا تكون نيتك لله سبحانه وتعالى، لأنك ستخسر كل ما بنيته، كأنك تبني بناء شامخا كبيرا ثم تقوم بهدمه. وهذا مصداقا لقول الله سبحانه وتعالى: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وفي صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن أول الناس يقضى ثلاث، إن أول الناس يقضى، يعني يقاضون يوم القيامة ويقفون أمام الله سبحانه وتعالى لكي يسألهم. ومن هؤلاء الثلاثة متعلم القرآن أو حافظ القرآن، وكذلكم المجاهد والمتصدق. فيؤتى بحافظ القرآن وهو الشاهد الذي سنذكره، فيقال له، فيؤتى به فيعرفه نعمه فيعرفها، فيقال له: حفظت القرآن؟ فيقول: نعم، حفظت فيك القرآن. فيقال له: أنت قرأت القرآن لكي يقال قارئ، وقد قيل في الدنيا، وقد قيل، ثم
يهوى به في نار جهنم. والله يا أيها الإخوة إن هذا الحديث من أعظم الأحاديث التي أقرأها وأتأثر بها، لأنه حديث عظيم يؤتى بك يوم القيامة وأنت كنت تتلو وتجتهد وتحفظ وتقرأ وتسمع وتذهب إلى الشيخ وترجع وتتعب، ثم بعد ذلك يهوى بك في نار جهنم. أهذا معقول حقا؟ إذن عالج نيتك صباحا ومساء ليلا ونهارا، لأنه لا تقبل أعمال والنيات ليست لله سبحانه وتعالى. فلا بد من الإخلاص ولا بد من النية الصادقة لكي لا تدخل في الشرك الأصغر، لكي لا تدخل في الشرك الخفي وهو الرياء، فنعوذ بالله من ذلك. Setelah Syekh menerangkan kepada kita tentang keutamaan yang disebut keutamaan mempelajari ilmu syar'i dan juga Al-Qur'anul Karim yang disebutkan di dalam ayat-ayat Al-Qur'an, maka beliau melanjutkan, tentu saja Nabi alaihi salatu wassalam juga menyebutkan tentang keutamaan tersebut di dalam banyak hadisnya. Dan Nabi alaihi salatu wassalam secara khusus menekankan kepada kaum muslimin untuk benar-benar perhatian terhadap Al-Qur'anul Karim. Minimal bisa membacanya, atau setelahnya kemudian berusaha untuk menghafalkan Al-Qur'anul Karim itu sendiri. Nabi alaihi salatu wassalam menekankan, bahkan memperingatkan kepada orang-orang yang menjauh daripada Al-Qur'anul Karim, tidak berusaha untuk membaca Al-Qur'anul Karim, tidak berusaha untuk mempelajari bagaimana membaca Al-Qur'anul Karim. Nabi alaihi salatu wassalam menegaskan, memperingatkan orang-orang yang semacam ini. Karena Al-Quran diturunkan kepada mereka, namun mereka malah menghindar daripada apa yang diturunkan kepada mereka ini. Baik. Kemudian Nabi alaihi salatu wassalam juga Syekh melanjutkan, menekankan kepada kaum muslimin secara khusus untuk memperbanyak tilawah. Bagi orang yang sudah memiliki kemampuan untuk membaca Al-Qur'anul Karim, maka perbanyaklah dalam membaca Al-Qur'anul Karim. Kemudian berusahalah untuk semakin meningkatkan ilmu atau pengetahuannya tentang Al-Qur'anul Karim. Dan di antara ath-thimar, buah manis dari apa yang dipelajari daripada Al-Qur'anul Karim, tentu saja di antaranya adalah apa yang disebutkan oleh Nabi alaihi salatu wasallam dalam hadis yang cukup masyhur dari sahabat Uthman bin Affan radhiyallahu taala anhu, bahwa Nabi alaihi salatu wasallam bersabda, khairukum, sebaik-baik kalian, ahsanukum, orang terbaik di antara kalian, orang yang paling utama, orang yang paling mulia di antara kalian adalah dia yang berusaha untuk mempelajari Al-Quran, dan kemudian setelah itu dia berusaha juga untuk mengajarkan Al-Quran itu sendiri. Kemudian beliau juga menyebutkan, ketika seseorang berusaha untuk mempelajari Al-Quran, termasuk di antaranya juga adalah mengajarkan Al-Quranul Karim, maka ini merupakan bukan perkara yang mudah. Ini sudah diingatkan dan dirasakan bagi orang yang pernah mengalaminya, bahwa mempelajari Al-Quran ataupun mengajarkannya bukan perkara yang mudah. Bukan perkara yang mudah, karena di sana membutuhkan banyak hal. Di antaranya yang dibutuhkan dalam mempelajari Al-Quran ataupun mengajarkan Al-Quran itu sendiri, sangat dibutuhkan kepada waktu yang lama. Membutuhkan waktu yang amat sangat lama, tidak sebentar. Membutuhkan kesabaran, membutuhkan kesungguhan dalam mempelajari ataupun mengajarkannya. Secara khusus bagi mereka yang mempelajari Al-Qur'anul Karim, maka perlu diketahui bahwa mempelajari Al-Quran memang tidak mudah, karena ganjaran yang Allah Subhanahu wa ta'ala janjikan kepada orang-orang tersebut adalah label ahsanukum atau khairukum, orang terbaik,
orang yang paling mulia di antara kalian. Orang yang mempelajari Al-Quranul Karim sesungguhnya sangat membutuhkan kesabaran yang tinggi. Level kesabaran yang amat sangat tinggi, sangat membutuhkan kesabaran. Mohon maaf saya tekankan kepada para santri. Mempelajari Al-Quranul Karim sangat membutuhkan kesabaran yang tinggi. Antum kalau ngantuk-ngantuk di halakoh, sabar. Kami pun dulu begitu. Para pengajar Al-Quranul Karim yang antum ketahui hebat-hebat di luar sana, semuanya begitu. Mengalami, nahan kantuk. Yang lain mungkin, mohon maaf saya keluar sedikit dari apa yang disampaikan oleh Syekh. Menahan diri dari yang lain main bola, kita berusaha menghafal karena belum setoran. Dan seterusnya. Maka sangat membutuhkan kesabaran yang tinggi. Namun ketahuilah, setelah seseorang berusaha mempelajari Al-Quranul Karim, mencurahkan segenap kekuatan, daya, upaya yang dimiliki dengan bersabar, meluangkan waktu yang sangat banyak, bersungguh-sungguh, maka sesungguhnya tidak ada perkara yang jauh lebih berarti daripada ilmu Al-Quran. Maka ketika seseorang memiliki ilmu Al-Quran, sedikit banyaknya kemudian dia bermanfaat, maka sungguh ini merupakan perkara yang amat sangat agung di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kita harapkan tadi dia termasuk daripada golongan orang-orang yang disebutkan oleh Nabi alaihi salatu wasallam sebagai khairun nas atau khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Kemudian secara khusus Syekh juga menyebutkan yang dibutuhkan oleh para penghafal Al-Quran atau secara umumnya para penuntut ilmu. Yang amat sangat juga dibutuhkan dalam menuntut ilmu adalah diantaranya niat, kemudian kesungguhan, susah payah, berkorban, tuluz zaman, meluangkan waktu yang banyak. Bukan sesempatnya, bukan waktu-waktu sisa, tapi betul-betul menyempatkan diri hatta yasil ila ma yuriduhu Nabi sallallahu alaihi wasallam, sampai kemudian ketika orang tersebut mempertaruhkan seluruh apa yang tadi disebutkan, barulah mudah-mudahan bisa diharapkan sampai kepada apa yang dia harapkan sesuai dengan apa yang diajarkan oleh Nabi alaihi salatu wassalam. Kemudian beliau juga melanjutkan secara khusus kepada para penghafal Al-Quran. Tadi setelah diingatkan tentang begitu butuhnya mereka terhadap kesabaran yang tinggi ketika mempelajari Al-Quran dan juga mengajarkannya, maka mereka juga butuh untuk at-ta'ahud, untuk bertekad, berusaha untuk menjaga hafalannya dengan cara murajaah. Memperbanyak mengulang hafalan yang telah dimiliki. Karena dikatakan bahwa seseorang yang telah mempelajari Al-Quran, yang telah menghafalkan Al-Quran, hendaknya ia berusaha untuk mengikat hafalannya dengan murajaah dan berusaha untuk tidak melupakan hafalan yang pernah ia hafal. Dan Nabi alaihi salatu wasalam serta para ulama kita juga mengingatkan, memperingatkan kepada orang-orang yang acuh tak acuh terhadap hafalan yang telah ia miliki. Seseorang setelah memiliki hafalan Al-Quran jangan dibiarkan begitu saja. Setelah mendapatkan ijazah, saya sudah punya ijazah, ya sudah berarti sudah selesai belajar Al-Qurannya. Tidak seperti itu. Ada PR berikutnya, yaitu at-ta'ahud, berusaha untuk mengikat hafalan yang telah dimiliki. Karena Syekh menyatakan tadi bahwa sesungguhnya orang yang setelah menghafalkan Al-Quran kemudian berlalu begitu saja lewat waktu yang sangat panjang, tidak dilalui dengan murajaah, tidak dilalui dengan mengulang-ulang hafalannya, seolah-olah atau ibarat seseorang yang telah membangun suatu bangunan, membangun sebuah rumah, kemudian setelah jadi ia hancurkan bangunan tersebut. Kata beliau, ya, mengutip ayat dari sebuah ayat, Allah Subhanahu wa taala menyatakan, "Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faja'alnahu haba'an manthura." Sesungguhnya kami telah melaksanakan suatu amalan, tapi ternyata ketika di akhirat amalan tersebut tidak bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala, bagaikan debu yang bertebangan. Kemudian Syekh juga melanjutkan
sekaligus memperingatkan kepada para penuntut ilmu secara umum, secara khusus kepada para penggiat Al-Quran dengan sebuah hadis Nabi alaihi salatu wassalam, inna awwalan nasi yuqda yaumal qiyamah, ya, bahwa sesungguhnya orang pertama yang diadili oleh Allah Subhanahu wa taala ada 3 golongan. Golongan tersebut adalah diantaranya para penghafal Al-Quran, penggiat Al-Quran, dan juga para qari'ul Quran atau yang memiliki ilmu syar'i. Kemudian yang kedua adalah orang yang dermawan, dan juga kemudian diantaranya juga adalah orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Namun Syekh di sini menekankan tentang orang yang memiliki hafalan Al-Quran, orang yang mempelajari ilmu syar'i, orang yang memiliki ilmu syar'i dan dia sebagai qari'ul Quran. Ketahuilah bahwa mereka adalah orang-orang yang pertama kali disidang di hadapan Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak. Kemudian ditanyakan kepada orang tersebut, orang yang menghafalkan Al-Quran, seorang penghafal Al-Quran, seorang penuntut ilmu, penceramah bisa jadi, orang yang senantiasa menebarkan ilmu, orang yang aktif di bidang dakwah, senantiasa mendakwahkan ayat-ayat Al-Quran, sunnah-sunnah Nabi alaihi salatu wasalam, disidang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk apa engkau berdakwah? Untuk apa engkau menuntut ilmu? Untuk apa engkau membaca Al-Quran? Kemudian orang tersebut menjawab, aku menuntut ilmu karena engkau. Aku menuntut ilmu, aku mendapatkan ilmu ikhlas karena engkau ya Allah. Aku membaca Al-Quran demi engkau ya Allah, ikhlas karena engkau ya Allah. Kadzabt, kata Allah, sungguh engkau telah berdusta, bohong. Engkau mempelajari ilmu agar supaya engkau dikatakan orang alim. Engkau membaca Al-Quran agar supaya engkau dikatakan seorang qari. Faqad qil, dan ini telah engkau dapatkan ketika di dunia. Fasuhiba ala wajhihi thumma ulqiya finnar, maka orang tersebut diseret di atas wajahnya kemudian dilemparkan ke dalam api neraka. Maka dalam hadis ini Syekh ingin mengingatkan kepada kita secara umum, para penuntut ilmu, secara khusus para penggiat Al-Quran, para penggiat dakwah, maka hendaknya ia berusaha untuk menjaga niatnya ikhlas karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena dengan niat apapun bisa rusak, dengan niat apapun bisa menjadi tidak berarti meskipun telah kita lakukan secara susah payah. Sebagaimana salat, ketika niatnya tidak benar, maka salatnya tidak dianggap dan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan dengan niat tersebut juga Allah Subhanahu wa ta'ala atau Nabi alaihi salatu wasallam mengingatkan yang dinukil oleh Syekh tadi, hati-hatilah dengan syirkul khafi. Bagi para penuntut ilmu, bagi para penggiat Al-Quranul Karim, berhati-hatilah terhadap syirkul khafi, yaitu syirik yang tersembunyi, yang dimaksud adalah riya. Menuntut ilmu, membaca Al-Quran, mempelajari Al-Quran, menghafalkan Al-Quran, jangan sampai terjerumus kepada syirkul khafi, yaitu riya. Riya yang dimaksud adalah ingin dipuji. Menghafalkan Al-Quran, melantunkan Al-Quran karena niat agar supaya dipuji, disebut sebagai qari'ul Quran, maka kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar dijauhkan dari sifat tersebut. Nah. Wa fi sahih al-Bukhari من حديث عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: الماهر بالقرآن، الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن وهو عليه شاق ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. هذا الحديث من الأحاديث العظيمة ومن الأحاديث التي ينبغي أن نسلط عليها الضوء، لأنها
تحفزنا وتجعل أغلب الناس بين الأجران ومع السفرة الكرام البرر، بمعنى أنه لا يوجد خاسر مع القرآن. أنت قد تدخل في تجارة معينة وأنت تعلم ربما تربح وربما تخسر، فإذا ربحت فإنك ستزيد، وإذا خسرت فإنك ستغير التجارة. أما في القرآن لا يوجد خاسر، أنت لا تخسر، أنت تملأ في صحيفتك، أنت ترفع درجتك في الجنة، أنت تكتب الحسنات الكثيرات من الذهب الخالص. الماهر بالقرآن، الماهر هو الذي يحسن قراءة القرآن بالتجويد والإتقان. الماهر بالقرآن ليس صاحب الصوت الجميل، فالصوت هو زينة الأداء والقراءة، أما المهارة هي كيفية قراءة القرآن بالأحكام التجويدية العملية كما أنزل على الحضرة النبوية. هذا هو الماهر. الماهر هو الذي يحسن قراءة القرآن كما أنزل. والله عز وجل قال في كتابه الكريم: ورتل القرآن ترتيلا. الإمام علي لما سئل عن هذه الآية قال: هو تجويد الحروف ومعرفة اللغة. إذن الماهر هو الذي يرتل القرآن كما أنزل. الماهر بالقرآن الذي يحسن قراءة القرآن، الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. من هم السفرة الكرام البررة؟ هم الملائكة. مع السفرة الكرام البررة الملائكة. مع السفرة الكرام البررة والذي يقرأ القرآن، يعني مرتبته أعلى. الماهر بالقرآن مرتبته مع الملائكة، وهذا شيء عظيم. ولذلك ينبغي أن تقرأ القرآن بالتجويد والإتقان حتى تكون مع السفرة الكرام البررة. إذن أنت في مرتبة عليا في الجنة. ثم الثاني: والذي يقرأ القرآن وهو يتتعتع، يعني يجد صعوبة في القراءة، وهو يتتعتع فيه وهو عليه شاق. شاق بمعنى يجد صعوبة في القراءة، وهو عليه شاق يشق عليه، ويشق من المشقة. وهو عليه شاق فله أجران. أجر القراءة وأجر التتعتع والمشقة. الله أكبر. هل هنا يوجد خاسر؟ حتى الذي يصعب
عليه الأداء وتصعب عليه الحروف وتصعب عليه القراءة له أجران: أجر القراءة من جانب، وعندنا حديث النبي عليه الصلاة والسلام: من قرأ حرفا فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن الألف حرف واللام حرف والميم حرف. إذن أنت أخذت الأجر في القراءة في الحرف الذي تقرأه بدليل الحديث الذي ذكرناه. ثم الأمر الثاني وهو أجر المشقة والتعب، يعني أنت لا تتعب في الباطن، فتعبك ومشقتك في قراءة القرآن تؤجر عليها كذلك. إذا لا خاسر مع القرآن، لا يوجد خاسر مع القرآن. أنت اقرأ وتتعتع، إذا كنت ماهرا بالقراءة فهذا أفضل وأحسن، ثم كل حرف تقرأه له به حسنة والحسنة بعشر أمثالها. ثم السماع كذلك، عندما تستمع للقرآن الكريم، وهذا أمر الله سبحانه وتعالى، أمرنا أن نستمع للقرآن إذا قرئ. وإذا قرئ القرآن في سورة الأعراف: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له للقرآن، الضمير يعود على القرآن، فاستمعوا له وأنصتوا، يعني اسمع وأنصت بقلبك. السماع يكون بماذا؟ بالأذن، والإنصات يكون بحضور القلب، لا أن تسمع بأذنيك ولكن قلبك يسرح ويمرح هنا وهناك. إذن السماع هذا بالأذن، وحضور القلب أيضا لا بد وأن يكون موجودا. فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون، لأنك عندما تسمع للقرآن: وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون في سورة الأعراف. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا، يعني كل ما تقرأ كل ما إيمانك يزيد. إذن أنت بين السفر الكرام البررة وبين الأجران، وبين الأجر والأجران، فلماذا تتكاسل؟ ولماذا تترك؟ ولماذا لا تقرأ؟ ولماذا لا تجلس من وقتك الثمين أو من وقتك الضائع الذي ذهب هدرا وأنت ستسأل عليه، كما قال الله عز وجل: وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. وإنه لذكر لك ولقومك، على وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. يا أيها الناس في الآية الأخرى: قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة، وهو القرآن، وشفاء، القرآن موعظة وشفاء لما في الصدور من الأمراض والأسقام، وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة. القرآن شفاء، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. قل بل هو هدى وشفاء. القرآن هدى وكذلك شفاء من الأمراض والأسقام. ولذلك قال النبي عليه الصلاة والسلام: اقرأوا البقرة، أي سورة البقرة، اقرأوا البقرة فإنها بركة ولا يستطيعها البطلة. اقرأوا البقرة فإنها بركة ولا يستطيعها البطلة. من هم البطلة؟ السحرة. اقرأوا البقرة فإنها بركة ولا يستطيعها
البطلة وتركها حسرة، وتركها حسرة وندامة. حديثنا يطول في هذا الموضوع، خاصة فيما يتعلق بالقرآن، ولذلك لا بد وأن نقرأ القرآن لكي ننال الأجر أولا، ثم بعد ذلك نتدبر ونتمعن ونخشع ونعيد الآيات ونطبق. هذه هي الغاية التي أنزل القرآن. إذن هذا الحديث الذي ذكرناه هو حديث عظيم. نعم. Lanjutkan tentang beberapa hadis yang juga berkaitan dengan pembahasan kita, yaitu hadis dari Aisyah radhiyallahu taala anha bahwa Nabi alaihi salatu wassalam bersabda, "Al-mahiru bil Qur'an ma'as safaratil kiramil bararah walladhi yaqra'ul Qur'an wa yatata'ta'u fihi wa huwa alaihi syaqun lahu ajran." Dalam hadis ini Nabi alaihi salatu wassalam ingin memberikan harapan yang besar kepada kaum muslimin secara umum. Harapan besar tersebut secara khusus diajukan bagi orang-orang yang mungkin belum mahir dalam membaca Al-Quranul Karim. Karena Nabi alaihi salatu wassalam, ya, yang pertama ingin menjelaskan juga keutamaan Al-Quran. Di antara hal yang ingin atau esensi daripada hadis ini ada beberapa hal. Yang pertama adalah al-mahiru bil Quran ma'as safaratil kirami bararah, yaitu orang yang mahir dalam bidang Al-Quran, dalam ilmu Al-Quran, ya. Dan al-mahir bil Quran, orang yang mahir, pandai dalam bidang Al-Quran, bukanlah dia yang suaranya indah ketika bertilawah. Al-mahir huwa man yuhsinu tilawah bitajwid, ya. Orang yang mahir di dalam membaca Al-Quran adalah orang yang membaca Al-Quran sesuai dengan kaedah-kaedah yang ditetapkan di dalam ilmu Al-Quran itu sendiri. Kalau suara bagus itu bonus, ibaratnya begitu. Ya. Jadi bukan yang paling utama itu adalah suara yang bagus, tapi secara kaedah sudah betul ataukah tidak. Inilah yang disebut dengan mahir. Ya. Maka al-mahir, orang yang mahir, orang yang pandai dalam bidang Al-Quran, dialah orang yang secara bacaan sesuai dengan ilmu tajwid, seperti yang diajarkan turun-temurun dari Nabi alaihi salatu wassalam sampai kepada kita. Bukan mereka yang bagus suaranya, indah lantunan Al-Qurannya, namun tidak sesuai dengan kaedah tajwid. Oleh karenanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, atau sahabat Ali radhiyallahu taala anhu ketika ditanya tafsir daripada warattilil Qur'ana tartila. Tartil yang dimaksud itu apa? Ya, ma'rifatu tajwidul huruf wa ma'rifatul wuquf. Kata Ali radhiyallahu taala anhu, tartil yang dimaksud adalah tajwidul huruf, yaitu menunaikan seluruh hak dan mustahak huruf-huruf di dalam Al-Quran, wa ma'rifatul wuquf, dan juga mengetahui hukum kaedah waqaf dan ibtida. Kapan dia berhenti, kapan dia harus berhenti, kapan dia harus waqaf, kapan dia harus memulai. Di mana dia harus waqaf, di mana bagusnya waqaf, di mana tidak boleh waqaf, dan di mana dia harus memulai kembali bacaannya. Inilah yang disebut dengan tartil. Tartil bukanlah suara yang indah tadi. Suara yang indah ini hal lain, perkara lain. Tapi esensi daripada yang dimaksud al-mahir adalah mereka orang-orang yang membaca Al-Quran sesuai dengan kaedah-kaedah yang ditetapkan dalam ilmu Al-Quran itu sendiri. Ma'as safaratil kiramil bararah, yang dimaksud al-mahiru bil Quran, orang yang pandai dalam bidang Al-Quran, mereka akan bersama para malaikat yang dimuliakan di sisi Allah Subhanahu wa taala.
Sebagian ulama menyatakan bahwa al-mahiru bil Quran di akhirat akan setara dengan malaikat. Sama mulianya dengan para malaikat. Artinya orang-orang yang mahir dalam bidang Al-Quran dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di akhirat kelak, seolah-olah mereka sejajar dengan para malaikat yang mulia tadi. Kita ketahui bahwa para malaikat itu la ya'sunallaha ma amarahum, tidak pernah bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala sama sekali. Maka orang-orang yang pandai dalam bidang Al-Quran akan disetarakan dengan as-safatil kiramil bararah. Kemudian hadis ini dilanjutkan dengan sabda Nabi alaihi salatu wassalam, wa yatata'ta'u fihi walladhi yaqra'ul Qur'an wa yatata'ta'u fihi. Ya, lanjutan hadis ini adalah memberikan harapan kepada orang-orang yang mungkin belum mahir dalam membaca Al-Qur'anul Karim. Tata'ta' itu adalah terbata-bata, susah payah dalam membaca Al-Quranul Karim, belum lancar, masih banyak ketergelincirannya, tapi dia berusaha, dia terus belajar, dia terus berusaha untuk memperbanyak tilawah. Falahu ajran, kata Nabi alaihi salatu wasalam, sungguh orang tersebut mendapatkan 2 pahala dari tilawahnya. Dari mana 2 pahala tersebut? Pahala yang pertama adalah usaha dia meskipun bacaannya belum lancar. Ya, ini pahala yang pertama, dan pahala yang kedua adalah diperoleh dari tentu saja tilawah yang ia lakukan. Sebagaimana yang kita ketahui bahwa Nabi alaihi salatu wassalam menyatakan, man qara harfan min kitabillah falahu bihi hasanah fal hasanatu bi 10 amsalha. Bahwa sungguhnya Nabi alaihi salatu wassalam menyatakan bahwa Allah Subhanahu wa taala mengganjar, membalas tilawah dari seseorang per hurufnya 10 pahala oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka orang yang terbata-bata dalam membaca Al-Quran mendapatkan 2 pahala tersebut. Pahala yang pertama adalah upaya dari terbata-batanya dalam membaca Al-Quran. Pahala yang kedua adalah pahala dari tilawah yang dilakukannya. Kaum muslimin rahimani Allahu wa iyyakum jami'an. Kemudian Syekh juga melanjutkan sekaligus mengingatkan kepada kita semua bahwa apalagi kemudian alasan kita untuk tidak membaca Al-Quran. Alasan apalagi dari kita semua untuk tidak memperbanyak tilawatul Quran. Setelah kita melihat apa yang disampaikan dalam hadis tersebut, maka orang yang membaca Al-Quran sama sekali tidak ada ruginya. Bahkan dikatakan tijaratan lan tabur. Sungguh para pembaca Al-Quran itu sedang menempuh tijaratan lan tabur, perniagaan yang tidak akan pernah merugi, perdagangan yang tidak akan pernah merugi. Sebagaimana yang kita ketahui, kita kalau berdagang di pasar atau dimanapun ada rugi, ada untungnya. Ini pasti dialami oleh para pedagang semuanya. Iya, ini juga disebutkan, dikuatkan dalam sebuah ayat. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Orang-orang yang beriman dan juga memperbanyak tilawah Al-Qur'anul Karim, sesungguhnya mereka sedang menempuh tijaratan lan tabur, perniagaan yang tidak akan pernah merugi. Seseorang ketika berdagang pasti ada untung dan ruginya. Tapi ketika seseorang yang sedang membaca Al-Quran, berusaha untuk mempelajari Al-Quran, sesungguhnya dia sedang menjalankan perdagangan yang tidak akan pernah rugi. Apa ruginya? Terbata-bata tetap dapat pahala. Apalagi tidak terbata-bata, apalagi dia mahir. Masya Allah, sungguh kebajikan yang amat sangat banyak. Kemudian Syekh juga melanjutkan, bahwa ada juga keutamaan daripada Al-Quranul Karim, yaitu mendengarkan tilawah saja sudah mendapatkan kebaikan yang banyak dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana yang disebutkan dalam beberapa ayat di dalam Al-Quran, di antaranya suratul A'raf, wa idza quri'a al-Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Dan jika dibacakan oleh seseorang, dan jika dibacakan kepada kalian ayat-ayat Al-Quran, fastami'u lahu wa ansitu, maka dengarkanlah dan insatlah, la'allakum turhamun, agar supaya kalian mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Istami'u itu adalah mendengar dengan telinga,
benar-benar mendengar, ya, memperhatikan apa yang didengar. Ya, ini bedanya sami'a dengan istama'a. Ya, ini pelajaran yang lain. Yang jelas benar-benar mendengarkan. Kemudian insat, diam, maksudnya adalah hudurul qalb, yaitu menghadirkan hati, merenungkan betul-betul, bahasa orang ngaregepkeun, ya. Nyaan-nyaan diregepkeun apa yang dibacakan daripada Al-Qur'an, la'allakum turhamun, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan rahmat kepada kalian. Dan dengan seseorang membaca atau mendengarkan, bahkan hanya mendengarkan saja, maka niscaya Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan hatinya bertambah keimanannya. Sebagaimana disebutkan dalam sebuah ayat, wa idza tuliyat alaihim zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Dan jika dibacakan kepada orang-orang yang beriman itu ayat-ayat Al-Qur'an, zadathum imana, maka keimanannya akan bertambah di dalam hatinya. Maka jangan pernah malas untuk membaca Al-Qur'an. Tidak ada ruginya sama sekali kita dalam membaca Al-Qur'an, minimal mendengarkannya. Tapi jangan mendengarkan terus, ya. Berusaha untuk membacanya, mempelajari bagaimana tata cara membaca Al-Qur'an dengan baik dan benar. Kemudian Syekh juga memperingatkan kepada kita dengan membawakan sebuah ayat bahwa ketahuilah sesungguhnya waktu-waktu yang kita miliki akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa waktu yang segitu banyaknya tidak berkesempatan untuk membaca Al-Qur'an? Sungguh demi Allah, waktu-waktu tersebut akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah akan mempertanyakan, kenapa ente punya banyak waktu tapi enggak bertilawah? Pertanyaan tersebut akan diajukan kepada kita semua. Kita punya banyak waktu, 24 jam per hari, tilawah 5 menit pun tidak dilakukan, subhanallah. Maka ini demi Allah akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala tentang waktu. Untuk apa Allah Subhanahu wa taala berikan waktu kepada kita semua? Wa innahu ladzikrul laka wa liqaumik wa sawfa tus'alun. Dan sungguh Al-Qur'an merupakan peringatan bagi engkau wahai Muhammad dan juga bagi kaummu. Wa sawfa tus'alun, dan sesungguhnya semuanya itu akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka mempelajari Al-Qur'an, membaca dan mendengarkan ayat-ayat Al-Qur'an tidak ada kerugiannya sama sekali, karena Al-Qur'anul Karim, Syekh tadi membawakan beberapa ayat tentang keutamaan ayat-ayat Al-Qur'an, bahwa sesungguhnya Al-Qur'an adalah hudan, petunjuk, syifa, obat bagi kita baik secara fisik ataupun secara mental, baik bagi penyakit hati atau penyakit tubuh. Ini juga Al-Quran sebagai syifa atau obat bagi kita semua. Disebutkan dalam sebuah ayat, ya ayuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis suduri wa hudan wa rahmatul lil mu'minin. Allah Subhanahu wa taala juga menyatakan, wa nazzilul minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin, dan seterusnya. Kemudian Nabi alaihi salatu wasallam juga mengingatkan, mengabarkan kepada kita semua bahwa surat Al-Baqarah, Iqra'ul Baqarah fa innaha barakah wa la yastati'uha al-batalah wa tarkuha hasrah. Bacalah oleh kalian surat Al-Baqarah, karena sesungguhnya surat tersebut adalah keberkahan dan juga merupakan tolak bala daripada perbuatan sihir, wa tarkuha hasarah, dan meninggalkan membaca surat Al-Baqarah adalah sebuah kerugian yang amat sangat besar. Maka dari itu sudah sepatutnya bagi kita semua untuk memperbanyak tilawatul Quran, minimalnya agar supaya kita mendapatkan apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada pahala. Kemudian lanjutannya berusahalah untuk mentadaburi isi kandungan ayat-ayat Al-Quran. Nah, في ختام هذا المجلس المبارك الذي نسأل الله سبحانه وتعالى أننا قد وفقنا في هذه التوجيهات والنصائح، والتي أخص بها نفسي أولا، ثم جميع المستمعين والمستمعات ثانيا. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بهذه الكلمات وأن يجعلها في ميزان
حسناتنا وحسناتكم جميعا يوم القيامة، وأن يبارك لنا ولكم في القرآن العظيم، وأن يجعل كل ما نخطوه وكل ما نقوله وكل ما ننصح به أن يكون مقبولا عندكم إن شاء الله سبحانه وتعالى، كما نسأله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم آمين، اللهم آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. Baik. Sebagai penutup, Syekh menyampaikan, memohon dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya kita semua senantiasa diberikan taufik dan hidayahnya atas apa yang akan kita perbuat daripada kebaikan-kebaikan. Kemudian juga Syekh menghaturkan terima kasih, menghaturkan rasa syukur beliau ya kepada penyelenggara secara khusus, juga kepada para hadirin sekalian, ya, para hadirin dan juga hadirat sekalian yang telah hadir di kesempatan sore hari ini. Kemudian juga Syekh berharap, berdoa juga agar supaya apa yang disampaikan memberikan manfaat bagi kita semua dan juga menjadikan apa yang kita lakukan di kesempatan sore hari ini menjadi pemberat timbangan kebaikan di akhirat kelak, mengundang keberkahan, dan agar supaya kemudian Allah Subhanahu wa taala menerima serta mengabulkan apa yang telah dinasihatkan kepada kita semua sehingga bisa direalisasikan, bisa dipraktekkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Download aplikasi Tarbiyah Sunnah di handphone Anda. Tersedia di Google Play dan App Store.